TWF long live Bagra ke Pipra Matha ke YTF ke TWF ke Galanya hambai hasten joto lokorno ta sini joto media pathuk sokno tini chung 12 tarik May 2026 mobo Kampabari bisini khobjak omo Narengbari o tini kaisa sini Pramothani luajiman bisini tuthai kaisa joining program khaijak aro aro tini manjak phaika sini am tani no sini local MLA sini Boromona sar bisit kolo tai tongo sini Boromona sar Chandra Devi sini senior leader the former EM TTADC te aro joto sini local chairman joto leader ni presence sini kaisa aro sini kaisa joining program khaijak aro BJP tai CPIM ni formili hui 15 family ni 41 actually butar bor tini sini bubagrani khanchani maro kotal phajon join khaikeke abon boi borno khabai khobai lamsabui na haro tai agami dino o bisio yeko kamio sing obono srai srai gaje agami dino Pramotha je kono nirbachano singo jago bina protidoni singor applying sinai abote kono sondeh porikha aboni bagai orni je samutang tonai bises khainai sini tako Gobindo Rupini bi tai tong boino tini o jeni program ui tongo abon bagai bono beleke hambai no hambai an bu president kha anar ang saksa anadadi an skok di hanja brohonla bron soi kha ani arahon ani khushi Direktur hambai media rongno ang to CPM ni vice chairman krema to 10 বছর প্রায় পাইছা তারপরে তো ও প্রায় 18 নি সিমিতাবো আবো চেনি থাংজাক ন তাইপান আং ও বিসকাং বুটলাও আং Pramotha nunggu ang orang kuno guideline beriya kuno bu opsi rok kerja kini udah mau nusung lawan apa kau mesti rok udah bu makna tahe diucang kerja ya mau tanah rika kini laga na ang bisas log na ini kaisa wan sok